just want to see you when you're all alone. I just want to catch you if I can. I just want to be there when the morning light explodes. A parte mais crítica é o primeiro casamento, I can't escape, I love you till the end. To tell you nothing you don't want to hear. All I want is for you to say. Eu tô aguardando ela. Tô esperando ela pra ver se a gente consegue completar mais 25 anos. Just take me where I've never been before. I know you want to hear me catch my breath. I love you till the end. Quando nós comemoramos 25 anos de casamento de alguém com uma pessoa, 60 anos, 50 anos, então é uma alegria muito grande, porque ainda percebemos que o casamento ainda continua como o plano de Deus.